ang bare wo tong je phang to ni sipak ko phal to ni yin to ma thang kha ba Hello dolte bayap song haino rong ni bagai ta kaisa katal video tui phapika hinke video no paithak jora tei nai tongdi khoroksa bwrui content creator sabono jani asak joli jakha markhe kotok suka yang bwrui bo hit hinke kotongma bo belai khana tokta khonai naila bayap song norbo khana tokjagani bini kotokmani oi suinal bang phun boss lo ti suinal ang bare to ang to mang kha ba lo re ki ba ni nup phani mai ni nup phani a je jak de ang sai tong tuma do sagra di ni lo ni mai de sai tong ang bare wo tong je phang to ni sipak ko phal to ni yin to ma thang kha ba do sa di ang ani bu sa no ang pore bu ma phan ro tong ro ang ba bak sa tong ro ama ani family matter sinu anu hi bisini ani bu nu ge ka no sanai sa ba na lang no hai tong ha do sarma sai nung bai ang o zo wi sinyal chu piren di ho za ro hang ta ang ke so shok ma lia bu chen de thung pa ni limit tong busi na ke busi ruk di para phai ang bare tong pha na na su kom hi ta ma so bi icha ha ke ta bu flight ticket phai ro stock phai ni bu chen de sunya